In pedana Balsato Irene, si prepari Zamboni Chiara Maria. Aire!